This message na for Brother Mike. Abeg make una call am for me. Anywhere una see this video, abeg make una share am. Na me, the Queen Mother. Ewe, my people, Brother Mike don enter one chance for Queen Mother hand. Hey, hey. This battle, e get as e be. My country people, make una watch this video. No be small gbas for Queen Mother and Brother Mike. Me no know wetin Brother Mike do o. I know say the Brother Mike too, im mouth dey run up and down. I no know why he put this matter of Izzy and Blessing put for head. Oya guys, make una watch this video. Don't forget to leave your opinion. Don't forget to share. God bless you. This message na for Brother Mike. Abeg make una call am for me. Anywhere una see this video, abeg make una share am. Na me, the Queen Mother, na I wan talk to Brother Mike. First of all, before I take any action, I go first of all warn the person. This my wrapper, I no dey tie am anyhow. You understand me? Make una call Brother Mike for me because e own don too much. E mouth don too dey leak. E believe say na every matter na e go fit dey put e mouth. E get some matter you no need to go there. Na me, the Queen Mother, na I dey tell you, Brother Mike. You see this one wey happen, wey Blessing CEO curse the mothers for Benin, wey she use her mouth take talk shit. E no be your problem. You no need to interfere. You no need to come closer. You know why? The girl wey you give belle for Isha, Precious, the belle dey, dem go take off that pikin. You never baff. Na that one be the problem wey me and you get for ground before. I come talk to you now, Brother Mike, because I dey look for where to enter your body. I never see, but I don see the room to enter your body. Na me, the Queen Mother, na I come out for you now. First of all, I wan make reference. You remember that seer, that Ghana seer? He say na snake na e go bite you for dream. You know who wan bite you? No snake dey come, na Queen Mother wan bite you. Brother Mike, na me, Queen Mother, na I go be the snake. I go bite your leg, I go bite your brokos, I go bite your prick. I go use the snake, I go use am tie you. Na me, na the overseer say. Na me wan bite you. Na me wan put you down because you don dey cross your boundaries. You know wetin I come reply you for? Because I dey look you since make you dey dance. So you don dance finish. Say dey beg for Blessing CEO. Who be you? You don baff to beg for Blessing CEO? You don baff? You never reach. You no reach to beg for Blessing CEO. You know where we don carry her matter go? To the seven C. I tell you now, I say all the mothers, they go come out. They no come out. We don meet. You say you be oracle. Where the oracle dey? I go tell you say that your oracle, na me Queen Mother go bring am down. That snake, when that Ghana seer talk say go bite you, na me be the snake. Wait, I go bite you, Brother Mike. You wan talk? Wetin dey make me vex? Matter wey no be your own, wey you wan use am tie your body to take sew sokoto. You say the very dark man, he insult Benin men. He say Benin men, na women na dey feed them. They go dey house, they no dey do anything. You post the video. You say why we no talk to the very dark man. Brother man, e concern you. If Benin men, if Edo men, they no fit reply the very dark man, their brother, wetin be your business? Why you wan use your head carry wetin no be your own? If the mumu Benin men, the yeye Benin men wey dey refer to, they no come outside. The ones wey be say be lawyers, wey be doctors, wey be say they stand for themselves, they take care of their family. They no fit come defend themselves. Who be you, Brother Mike? Who be you to come remind them? I tell you, you know wetin I dey warn you now? If I hear you reply this video, I go tie this my wrapper for you. And I go because of you, and I go go see. That seven oracle, I go see where e stand, Brother Mike. Na me, the Queen Mother, na I come talk to you this morning. If you like, try me. Ghana overseer don tell you say snake wan bite you. Na Queen Mother na e go bite you. Na she be the snake. Let's go.